Ada yang ingat enggak nama-nama para sahabat yang dijamin syurga oleh Nabi? Banyak sahabat dijamin syurga, bukan cuma 10 ya. Cuma yang sering kita dengar ini adalah 10 orang. Yang pertama adalah siapa? Abu Bakar. Kemudian Umar, Utsman, Ali, itu masuk 4 khulafa ar-rasyidin ya. Kemudian Talhah ibn Ubaidillah, Zubair bin Awam, kemudian Sa'ad bin Abi Waqqas, kemudian Abdurrahman bin Auf, Sa'id bin Zaid, dan juga Abu Ubaidah bin Jarrah ya. Jadi 10 orang para sahabat ini yang sering kita dengarkan mereka dijamin syurga oleh Nabi SAW. Jadi kalau kita tahu mereka orang dijamin syurga oleh Nabi, itu bagus kalau seandainya kita membaca sejarah hidup mereka. Bagaimana hidup orang dijamin syurga oleh Nabi ya. Kiban udip urungnya pernah susah, na payah, na sedih ya, dalam udip atau hana atau bahagia mandum dalam udip ya. Kemudian bagaimana pergaulan mereka, bagaimana perjuangan mereka ketika mereka sudah dijamin syurga oleh Nabi SAW. Atau ditanya yang penting tak merempok syurga, jika merempok syurga apa loh ya. Bagaimana orang yang sudah dijamin syurga oleh Nabi SAW, itu bagus. Salah satu kisah yang akan kita lihat di sini itu adalah kisah Sa'ad bin Abi Waqqas rahimahullahu taala. Qal ja'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'uduni ama hajatil wada'. Sa'ad bin Abi Waqqas berkata, datang kepadaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menjengukku pada tahun haji wada'. Tahun haji wada' berarti itu adalah tahun terakhir, tahun ke-10 Nabi di Madinah. Pada saat Nabi melaksanakan haji wada', berarti ini adalah di Makkah. Min waj'in ishtadda bi, kata Sa'ad bin Abi Waqqas, Nabi menjengukku. Kenapa? Karena waj'in ishtadda bi, karena aku sedang menderita sakit parah ya, berat sakit beliau ya, parah sakit beliau. Fakultu ya Rasulullah, maka aku pun berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inni qad balagha bi minal waj'i ma tara. Ya Rasulullah, aku sedang sakit parah sampai seperti yang engkau ketahui saat ini. Kondisiku sudah sangat parah, sakit dalam kondisi yang engkau lihat saat ini ya. Wa ana dzu malin, dan aku punya harta, kata Sa'ad bin Abi Waqqas. Wa ana dzu malin, dan aku punya harta. Wala yarithuni illa ibnatun li, dan tidak ada yang mewarisiku kecuali anak perempuanku yang satu ya. Afa atasaddaqu bi thulutsai mali, apakah aku sedekahkan 2/3 daripada hartaku? Beliau bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qal, jadi Sa'ad bin Abi Waqqas ingin bersedekah dengan 2/3 harta beliau. Beliau bilang wa ana dzu malin, dan aku punya harta. Orang jarang kalau bilang punya harta itu tidak kaleng-kaleng lah. Nya pegang lun na harta. Orang yang pegang lun na harta nyam soso. Orangnya dah pegang ya. Musoso orang ya. Enggak sembarangan orang berani bilang saya punya harta ya. Beliau bilang sendiri kepada Nabi, wa ana dzu malin, aku punya harta ya Rasulullah. Aku sudah sakit parah saat ini. Yang mewarisiku cuma satu anak perempuan. Apakah aku bersedekah dengan 2/3 daripada hartaku? Qal la. Kata Nabi apa? Jerot hak lagi ya? Qal, puisi la, be. 2/3 mau beliau sedekahkan harta beliau mumpung beliau masih hidup. Kata Nabi apa? La, jangan. Qultu fasyatru ya Rasulullah. Lalu kemudian aku berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, setengah ya Rasulullah. Gimana kalau aku sedekahkan setengah, menyebutnya 2/3, lebih daripada setengah ya. Fasyatru ya Rasulullah.
bagaimana kalau aku sedekahkan setengah? Faqala la, kata Nabi, jangan. Qultu fathulus ya Rasulullah, bagaimana kalau aku sedekahkan sepertiga? Ya. Apa jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam? Qal ats-thuluts wath-thulutsu katsir atau kabir. Sepertiga itu banyak, kata Nabi. Nabi enggak bilang jangan. Sepertiga hartamu, ya, sepertiga itu banyak, kata Nabi. Nyan le that. Innaka antadhara warathataka aghniya khairun min antadharahum 'alatan yatakaffafuna an-nas. Nah, kemudian Nabi jelaskan, ya. Sesungguhnya engkau tinggalkan ahli warismu dalam kondisi kaya, khairun, itu lebih baik daripada mereka nanti meminta-minta kepada orang lain. Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta 'alaiha. Dan sesungguhnya tidaklah engkau menafkahkan hartamu mencari jalan Allah, mencari ridha Allah, maka pasti engkau akan diganjari pahala oleh Allah atas nafkahmu itu. Hatta ma taj'alu fi fai imra'atik, sampai harta yang engkau jadikan di mulut istrimu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa saja harta yang engkau nafkahkan wahai Sa'ad di jalan untuk mencari ridha Allah, itu diganjari oleh Allah sampai makanan yang engkau letakkan di mulut istrimu itu diganjari oleh Allah. Kemudian Sa'ad bin Abi Waqqas berkata, faqultu ya Rasulullah, lalu aku bertanya kepada Rasulullah, ukhallafu ba'da ashabi, ya Rasulullah, apakah aku nanti akan tetap tinggal setelah sahabat-sahabatku? Artinya bahwa apakah beliau panjang umur beliau sehingga beliau nanti ditinggalkan oleh sahabat-sahabat beliau yang lain? Artinya sahabat beliau sudah meninggal, apakah aku akan panjang umur sehingga aku ditinggalkan oleh sahabatku? Qala innaka lan tukhallafa fata'mal amalan tabtaghi biha wajha Allah illa izdadta bi darajatan wa rif'ah. Wahai Sa'ad, sesungguhnya kalaulah engkau dipanjangkan umurmu, ya, lalu engkau berbuat amalan mencari ridha Allah, maka pasti engkau akan tinggi derajatmu dan semakin tinggi amalanmu. Wala'allaka an tukhallafa hatta yantafi'a bika aqwamun. Boleh jadi engkau dipanjangkan umurmu sampai banyak kaum yang bermanfaat denganmu. Dan wa yadurru bika akharun, dan ada kaum yang mereka mudarat denganmu. Allahumma amdi li ashabi hijratahum wa la taruddahum ala aqabihim. Lalu Nabi berdoa, ya Allah, sempurnakanlah bagi sahabat-sahabatku hijrah mereka, dan janganlah engkau kembalikan mereka seperti sedia kala. Lakinil ba'isu Sa'ad ibnu Khawlah, tetapi yang tidak dipanjangkan umur itu adalah Sa'ad ibnu Khawlah, yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ikut mengurusi jenazahnya ketika dia meninggal di Makkah. Muttafaqun alaih. Ini adalah hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Nah, hadis ini bercerita tentang kisah Sa'ad bin Abi Waqqas ketika beliau di Haji Wada tahun ke-10 sebelum wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika beliau dalam kondisi sakit parah di Mekah, sakit berat di Mekah, ya. Jadi orang dijamin masuk syurga oleh Nabi, ada menderita sakit parah yang beliau sedang berpikir ini akan meninggal nampaknya. Ya, maka beliau bertanya kepada Nabi bagaimana akan beliau lakukan dengan harta mereka, dengan harta beliau. Jadi orang-orang sakit parah itu menunjukkan orang disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Orang yang dijamin surga saja ada menderita sakit berat, sakit parah, ya. Jadi jangan kita berburuk sangka kepada Allah
ketika misalkan kita menderita sakit berat, sakit parah, hingga kita mungkin maaf cakap enggak diderita oleh orang lain, lalu kita buruk sangka kepada Allah. Tidak, ya, bahwa orang yang dijamin surga saja sampai seperti itu. Tapi Sa'ad bin Abi Waqqas ternyata beliau tidak meninggal dalam sakit itu. Justru kata Nabi SAW, engkau kalau dipanjangkan umurmu, itu akan lebih banyak engkau berbuat amalan yang baik, mencari ridha Allah, derajatmu akan lebih tinggi. Nah, sehingga nanti kata para ulama, panjang umur dan orang soleh berbuat amal soleh itu lebih baik daripada pendek umur, ya, tetapi kurang amal solehnya. Jadi kalau di mana lebih baik panjang umur amal soleh dengan panjang umur amal soleh, lebih baik panjang umur beramal soleh, ya. Nah begitu. Kita lihat saudaraku yang dimuliakan Allah, syarahan daripada para ulama terhadap hadis ini, ya. Yang pertama adalah wa fi hadzal hadis mura'atul adl bainal warathah wal wasiyah. Qala jumhur ulama yustahabbun naqsu minas sulus mutlaqan. Qala ashabuna wa ghairuhum in kanat al waratha aghniya ustuhibba an yusa bil thuluts tabarruan wa in kanu fuqara ustuhibba an yanqusa minats thuluts. Ini adalah hadis banyak sekali pelajaran di dalamnya. Yang pertama adalah para sahabat itu ada yang kaya. Ada yang kaya. Termasuk Sa'ad bin Abi Waqqas, ini sahabat yang kaya. Sampai hampir Nabi meninggal, beliau orang punya harta. Jadi kalau demikian, hidup mengumpulkan harta boleh tidak? Hidup mengumpulkan harta, artinya harta itu hidup bukan saja untuk mengumpulkan, tapi dalam hidup dia mengumpulkan harta. Ya, boleh tidak? Boleh. Boleh. Harta itu kita kumpulkan, ya, kemudian kita sedekahkan atau kita wariskan kepada ahli waris kita. Boleh, boleh. Yang jangan adalah hidup tidak berbuat taat, kerja mengumpulkan harta, harta itu tidak menambah taat dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang salah. Tapi yang benar adalah seperti ini. Beliau ahli syurga, berbuat amal taat dengan harta beliau. Berbuat taat, hartanya bertambah, ada yang beliau kumpulkan, tidak dihabiskan, tidak. Tapi beliau kumpulkan ada. Ada yang beliau kumpulkan, ada yang beliau infakkan. Nah sekarang sudah mau beliau berpikir akan meninggal, ini bagaimana? Beliau bahkan ingin 2/3 harta beliau ingin beliau infakkan. Nah orang yang ketika akan meninggal ingin banyak menginfakkan harta, menunjukkan dalam hidupnya sering menginfakkan harta. Kalau dia jarang menginfakkan harta, watai karak meninggal yang 2/3 kena tunjuk. Mungkin ya? Enggak mungkin itu. Oh enggak Ustaz, mungkin itu adalah beliau enggak pernah berinfak hartanya, sehingga karena banyak beliau kumpulkan, karena krit dalam mudik, sehingga watai karak meninggal baru sadar 2/3 kena tunjuk. Sulit. Bagaimana akhir hidup seseorang sesuai dengan hari-harinya seperti apa? Ya, enggak. Ini Sa'ad bin Abi Waqqas, sahabat yang kaya raya termasuk. Ya, yang kaya raya beliau. Ya. Hari-hari beliau berinfak sehingga ingin ketika beliau akan meninggal lebih banyak beliau infakkan daripada beliau wariskan. Nah, jadi di sini kata para ulama, boleh tidak dalam hidup kita, harta itu kita kumpulkan dan nanti kita wariskan untuk ahli waris kita? Boleh. Dengan syarat harta itu adalah dari sejak kita dapatkan, ada yang kita infakkan terus, ada yang kita keluarkan zakatnya, hak, ya silakan. Yang lain kita kumpulkan untuk anak kita, untuk kita wariskan kepada ahli waris kita, boleh. Nah, ada yang salah paham dalam hal ini juga. Ketika banyak membaca hadis-hadis tentang sedekah pasti diganjari oleh Allah. Begitu juga sering misalkan mendengar sejarah para sahabat berinfak, semua yang ada di tangannya diinfakkan, yang ada semua habis. Begitu juga seperti Nabi, kalau seandainya ada harta beliau atau sedikit yang di rumah, beliau infakkan semuanya sampai habis yang di rumah beliau, sehingga datang orang tidak ada lagi. Lalu berpikir bahwa sebaik-baiknya harta yang ada infakkan semuanya. Bukan begitu.
kita boleh menginfakkan apa yang ada di rumah kita kalau memang kita punya tempat harta itu yang bekerja untuk kita setiap hari. Habis rumah nak baca cok dan nak. Kenapa? Saya punya investasi yang setiap bulan masuk untuk saya. Yang masuk bulan ini keluarkan semua. Infak mendung, silahkan, boleh. Silahkan. Saya punya investasi misalkan, loan nalahan nanyo naje tip beli tamang. Kan tip beli tip minggu kena tamang tanya. Setiap pekan masuk. Habis yang di rumah insya-Allah secara adat itu akan masuk lagi. Ya. Kalau sudah seperti itu silakan. Yang naik rumah pabeh jule. Akun bank ni ba uronyo pabeh. Kenapa ke akun bank tengok kamu tamah long beroi. Ya. Terus begitu. Silakan. Tapi kita ini yang enggak ketahui investasi tidak ada, usaha tak petan, bana bajaro pabeh mendung. Enggak begitu cara hidup. Ada sebahagian juga yang oh saya fisabilillah ini. Saya ingin berdakwah di jalan Allah. Ada orang juga begitu. Sehingga karena yakin akan diganjari oleh Allah, tetapi usaha yang memasukkan penghasilan untuk dia tidak ada, hanya modal keyakinan saja bahwa nyo akan itamong harta geroi. Asal meninfakkan, Allah akan tahu. Gimana cara akan tahu home? Diinfakkan semuanya. Akhirnya anak-anaknya miskin, anak-anaknya meminta-minta. Tidak harus cerdas dalam memahami masalah hadis Nabi dan juga cara hidup secara Islami. Akhirnya dia sendiri buruk sangka kepada Allah. Kenapa? Saya sudah sedekah habis semuanya tapi kok enggak diganti. Para sahabat kok bersedekah banyak-banyak begitu diganti. Mereka sebelum bersedekah semua habis di tangan mereka, mereka punya pundi-pundi yang akan memasukkan. Ada kebunnya, ada ini semua setiap hari bisa mereka petik. Makanya yang ada di tangan disedekahkan semuanya. Kenapa? Insya Allah besok masuk lagi. Ada tempat pundinya. Jelas. Nah, jadi kita harus cerdas juga dalam memahami makna sedekah. Nah, ada maaf cakap ustaz-ustaz yang bicara masalah dakwah tentang sedekah. Tenang saja dengan sedekah. Pokoknya beliau mengajak untuk bersedekah orang, bagus. Tapi meyakinkan semua orang asal mau bersedekah pasti dono akai tamong lain okey. Walaupun beliau tidak punya usaha lain, tabungan saja yang ada, usahanya tidak ada. Hanya modal yakin asal sedekah balik semuanya. Banyak yang bangkrut orang. Banyak yang jadi korban gara-gara dakwah ustaz-ustaz ini. Ya, dakwah ustaz ini. Banyak yang jadi korban. Akhirnya dia buruk sangka pada Allah. Pucit pegah sedekahnya. Membalik agama orang lain. Ya. Goyang keyakinan orang. Kenapa? Tidak fakih dalam mengajak bersedekah. Tenang saja, sedekah bapak, sedekah. Yang ada di tangan sedekahkan. Sedang bangkrut banyak-banyak bersedekah. Usaha hana. Ya. Akhirnya saya dengarkan langsung banyak orang yang jadi korban dalam miliaran.